Jeim dal li chungah khin Pathian nih aa phorhlawmi cu a doh hna, mi toi ah ai dormi cu a hlorh hna tiah khi kan hmuh. Zeitindah a ṭial ṭhan rih ti si ahcun Bawipa hmaiah khan toidor tein um law Bawipa nih a caan a za ti tikah sangpi an hlorh la ti kha Jeim dal li chungah khin hmun hnih ah kan relmi a um. I Pathian nih hin phorhlawt hi a doh. Pathian nih hin phorhlawt hi a huat. I Salm chung zongah kan hmuhmi cu zeihlah si ti si ahcun Pathian nih a fihmi, a huatmi thil phun ruk lakah khan phorhlawtnak mit tiah a ti. I cucaah cun Pathian nih phorhlawtnak hi a duh lo, a huat i a fih zong a fihmi a si i a doh zong a dohmi a si i phor ai phorhlawmi paohpaoh cu a ṭhumh hna ti kha Cathiang chungah hmun tampi ah kan hmuh. Cucaah cun tuzing caan ah hin na thinlung ka thinlung kan nunram zong hi i dap ve hna usih ti hi thazaang pek kan duhmi hna a si. Minung hi Bawipa nih an van kan cawisan i Bawipa nih dirhmun ṭha an van kan chiah tikah hin kan i phorhlaw ngai cu kan bia hi a puam ngai i tlawmpal te kan zei kan ti la khi kan vun nguai hna kan kan lahkhah hna van san deuh ma cu khawh cun thil kan van ti kho deuh mi nih hlorhmi le mi nih upatmi dirhmun hna i kan van dir deuh tikah khin kan thinlung hi ai phorhlaw tuk i mi khi kan hmu kho bak hna lo mi khi zei ah kan rel lo. A cheu nih umtu zia thiam lo deuhmi nih cun an hmurka bak khin an tuahsernak hin an hmurka bak hin an tuahsernak in an lang. Umtu a thiam deuhmi belte nih cun hmurka le tuahsernak cun lang loin mit au khin i phorhlawtnak khi langh a si. Le cucaah cun nihin ah tuzing caan ah kan thinlung hi a thar in i dap tuah hna usih tiah ka van duhmi cu hihi te hi a si. Genesis Genesis dal 11 chungah khin zeithla kan hmuh ti si cun Babel innsang timi kha kan hmuh. Babel Tower timi Babel innsang kha kan hmuh. I na thinlung na nun ka nun hi Babel innsang a sami kan si ve maw? Si lo maw? Babel innsang bantukin sakmi bantukin kan thinlung kan nun kan ruahnak hi na sa ve maw ka sa ve maw ti hi tuzing caan ah hin a thar in kan nunnak hin van i dap ṭhan tuah ning hna usih. Babel innsang Bawipa nih a hrawhnak thil tampi lakah phunthum hika kan van hmuhmi cu zeidah a si i ti si si ahcun zeitindah an ti ti si ahcun a hme palinak zawn ah a timi cu annih nih an i thawh i atu cu khuapi pakhat kan ser lai i a cungah cun innsang pakhat a par vantawng in kan sak lai, kan thang kan i chuah lai i vawlei cungah hin kan i ṭhek lai lo an ti ti si. Thang i chuah timi khi nan van theithiam ko lo maw? Thang i chuah timi cu phorhlawt ti si cu kanmah hlei in ahohmanh an um lo ti khi a si. Kan thang kan i chuah lai an ti. Thang chuah an i tim, inn kan sak lai i vantawng tiang in kan sak la ti a ti si. Kan thinlung chim duhmi cu thang i chuah kan i phorhlaw. Vantawng timi cu kan nun Babel ah hin Babel innsang ah hin zeithla si ti cun kanmah ah khan Bawipa nih a kan pekmi thluachuah kha mi kan thang kan i chuah i phorhlawtnak ah kan hman. Cu lawng si loin kan lungthin kha vantawng tiang kan i hlirh. Mi nih an kan hmuh lo zongah Bawipa nih lungthin a hmutu cu Bawipa a si. Kan i hlirh. Cucu ruangah cun Babel innsang kha Bawipa nih a ṭhek hna. A ṭhek hna. Tuak hmanh. A thar in kan nunnak kan i dah a herhmi cu kan thang kan i chuah sual maw? Ma cun kan thinlung hi vantawng in mi nih an kan hmuh lo zongah kanmah cu kan i thei i vantawng in kan i hlirh ve sual maw? Zohhmanh, Babel innsang Bawipa nih a hrawh tikah a pakhatnak ah zeidah a cang ti si si ahcun buainak a chuak. Buainak Bawipa nih a buaiter hna, a tuaiter dih hna, zei ruangah an holh kha a danter hna. An holh a danter hna i a tuaiter hna. Cucun zeithla an tuah ti si ahcun a ṭhek hna. A ṭhek dih, an i ṭhek dih. Cucun an i ṭhen. Cucun zeithla si ti si ahcun an i tinhmi vialte kha tlam a tling lo, a rawkral dih. Cucu cu thang i chuahnak, Bawipa nawl ngaih duh lonak, keimah timi lungput i phorhlawtnak nih a chuahpimi rawhralnak a si. Nihin ni ah hin innchungkhur khar zongah hin a muru te khi van coih tuah hna usih law kan rawhnak a hrampi innchungkhur khar hi kan i thei kho ti lo. Zohhmanh, kan i thei kho ti lo, kan buai cang, bia zong kan i ruah kho ti lo, kan buai cang, kan i ṭhenṭhek dih cang. Kan tuahmi kan khuakhanmi ah nu le va zong kan tlam kan hlawhtling kho ti lo, chungkhur khar zong kan hlawhtling kho ti lo. Zei ruangah ti cun a hrampi cu Babel innsang kan nun ah hin kan i sak caah a si. Kan chungkhur khar ah hin Babel innsang kan sak caah a si. Cu Babel innsang nih Tuah ka van chim na cha khan a sawh duhmi cu a pakhatnak ah kan thang kan i chuah lai, min kan i ser lai, kan min kan thanter lai timi cu i phorhlawtnak a si. A pahnihnak ah Pathian nawl pei an ngaih lo cu zei ruangah anmah lungrual in anmah tinh ning in Bawipa kha a pakhatnak ah thangṭhat ding a pakhatnak a simi kha pei anmah le anmah kha a pakhatnak ah an i chia. Pathian nawl an ngai lo, anmah duhnak kha a pakhatnak ah an chia. Anmah le anmah caah khan an thinlung kha vantawng tiang in hi inn hi kan sak la an ti. Chim duhmi cu an thinlung kha vantawng tiang in an hlorh. Cu ruangah cun an holh an i thei kho ti lo. Buaibainak in an khat, an i ṭhek dih, an i ṭhen dih. Macun an i tinhmi zong tlam a tling kho ti lo. Cucu nihin ni caan ah innchungkhar khar ah siseh, pumpak nun ah siseh, kan miphun ah han tam tuk hi hmuh awk in a um cang. Na chungkhar khar te a si ve maw? Na nun te a si ve sual maw? Cu nun cu nihin ni ah hin kan hrawh a herh. Kan thang kan i chuah lai. Kan hmur kan kaan a chim lo hmanh ah kan thinlung kan tuahsernak in kan mit au in Bawipa hmai ah hin a thar nun i chek in toidor tein Bawipa nih thluachuah an kan pekmi te hna, Bawipa nih an kan cawisanmi te hna, Bawipa nih hlawhtlinnak an kan pekmi te hna, Bawipa nih damnak an kan pekmi hna, Bawipa nih fanu faṭha fapa ṭha an kan pekmi hna, Bawipa nih khuaruahhar in a ken kip loin an kan thuam lio te hna hin keimah ka thei bik, keimah ka hngal bik, keimah ka timi hi a dik bik timi thinlung put le keimah timi mah thang i chuahnak le i hlorhnak ah khan a si loin aw Bawipa nih hin hi thil vialte chungah hin kan nunnak hin zeidah cawnpiak an kan duh, zei nawl ngaihter dah an kan fial, zei nun lam ah dah hruai an kan duh timi nun tu hi tuzing caan ah hin chungkhur kha pumpak cio hi kan nun lam hi a thar in zei kan ti la Pathian bia in i zoh ṭhan tuah hna usih law Pathian bia in a thar in kan nun cio hi i check hna in Bawipa duhning a si maw, Bawipa a lawmhmi a si maw, keimah min hi a ngan tuk sual maw, Bawipa min ngan lo in timi nun in kar a hlangmi si ko hna usih. Kan nun Babel innsang hi Pathian bia in hrawk hna usih ti hi tuzing caan ah kan sawm duhmi hna si, tuzing caan ah thazaang pek kan duhmi hna si. Pathian bia a rak i hrawmmi nan zate cungah Bawipa thluachuahnak um selaw na nun ka nun Babel innsang hi atu hrimhrim in Pathian bia in hrawk hna usih. Bawipa nih sunparnak co ko seh.